Paja awak pemain. Pasan sodo urang kampuang. Ya. Mantap pulo pantun, coy, ya. Iyolah. Ya, kami di sini tu bersama Pusako Tuo Kampar. Ya. Ya, dari mano, Nco? Aponyo? Pusako Kampar dari mano? Pusako Tuo Kampar dari kampuang awak jo, Bo. Kampuang awak jo, Bo. Pulau Jambu. Main awak ko amai. Wang awak jo, Wang awak jo, Bo. Luar biasa. Ya, sebelum, iya, ba'da zuhur kita, iya, nanti-nantikan nanti, iya, sebuah nomor lagu dari ambo sakoyek, dari inyo sakoyek. Ah, jadi ndak bisa, ndak bisa. Ah, ndak bisa lah. Dan sudah ampek koyek je ko. Oh lah, ampek koyek. Oke, lagu apo? Duo koyek lah. Iya. Dan tukang matiin konco tang bawah dulu, ya. Jadilah, silakan, konco. Ya. Terima kasih, konco. Iyo, konco. Tenang. Iya, sebuah nomor, lupa, Masya Allah. Bau bolek, bau konang. Sebuah nomor lagu kali berikut kami coba masih bersama kami di sini, Pusako Tuo Kampar dengan ciri-ciri khas, ya, lagu-lagu daerah Ocu, ya, Bangkinang sana. Sebuah nomor lagu kali berikut kami coba. Ko mah kato Nyi Iman ajo ko, nyo bayaran cako 200 kan. Apo sabuik dari mano ko itu? Itu maksud ni ikuin. Ya, sebuah nomor lagu. Apo judul, Mak? Bakombi. Apo, Mak, makan? Iyo, makanlah dulu. Ibu, sehat, Bu? Mano Elsa, Bu? Ndak ado siko. Oh, Masya Allah. Sehat? Alhamdulillah. Masya Allah. Ya, sebuah nomor lagu. Bakombi. Menggigil, menggigil. Asik. gilo. Badan badui-badui di Pulau Panda, kanyang manggaleh-manggaleh nio panggola. Galeh nio panggola, ndak bagaleh nio panggola. Badan lakui-lakui dek kandaroga, manginyam gulai-gulai maco cubo dak, gulai maco cubo dak, tapi kau nan mamasak, bia bagai pasti lomak jo piladen, lo batanak. Jauah lah den tengok, tokek lah den silau, inyo sodor toto tangi agam den, dek kau dio juo nan nonton, japuik lah cuma. Ado nu bapangai lamo, ado karajin bakojo, tapi pitih ambiaklah sodo lah, daya lah pado lah, dek lah gilo. Ado nu bapangai lamo, ado karajin bakojo, tapi pitih ambiaklah sodo lah, daya lah pado dek gilo. Antah so bajo ngaji waktu SD dulu, malagu. Saketek payah masuak. Hanyo guru awak, hanyo awak. Salah-salah natu tu, Son. Insya Allah luar biasa. Gimana, Komandan? Ah, oke. Anu, cenoko nyi nang, cenoko arti lah iyo tu. Berarti lah masuk kan itu. Iya, karena sesaat lagi, tinggal beberapa menit lagi akan berkumandang salat fardu zuhur. Ya, kami kru yang bertugas bersama Pusako Tu Kampar, ya, mohon pamit undur diri di hadapan Anda. Ya, selesai ba'da zuhur, baru kita lanjutkan bersama kami di sini. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.